Camping di Batu Campsite bisa ngapain aja sih? Yang pastinya kalian bisa bersantai menikmati pemandangan yang ajaib banget bersama teman maupun keluarga. Menghangatkan badan dengan api unggun, menikmati sunrise yang very beautiful guys. Keluar. Bisa juga trekking ke air terjun Coban Rais. Gak cuma camping, ada juga paket piknik cantik loh. Yang suka foto, ada juga spot foto kece parah guys. Wih. Mau outbound satu kantor pun bisa banget. Tempat nongkinya juga ada loh. Taman bermain untuk anak juga ready guys.